Ya, fatalo fatu ilo tupa ia mlo tumalu. A loso e fua maua malangi ma. Tupa ia maulunga. Ya mai se fo i oli lasi o le tatou atinu. So e fua manuia le neitu lao le fiafi. O lea ua mai au na fatau nu le fa moe moe o le territorio Amerika Samoa. Pio na malanga tuai le na fionga i lama malu le malo ma le masiofo. Fionga fo ili le sunga le palmia i fionga ia laule le malietoa o le kapeneta. Ia whainga malo fo ia malo tuto tasi o Samoa. Alu pa ia lava lea ia Samoa ia tu mua mpule tu au mala tau a ingal tai ma le vao fonti. Fatino fo ile fa alo maisi o le tali le vala au po le fa talo ula fa alo. Ale malo Amerika Samoa se i moli mawina le fa pa ina o le ala moli mila ia po le maotafono fo le territory. Matango fia tulanga uma pia na moli mawina i lunga o penga tawhailangi. Ta pinanga o le wha moe moe. Ai nisi o tūlanga sa mawa e fo i ma tūlanga eselo na tāua i le pai mai fo i o langona i a mamanatu. O se tasi o tūlanga matango fia mal manaia o le avanoa sa sau noa ai na fionga le prestene o le. Ia e fitalenga ia tua olo. E tusa i o le wha moe moe. Na ia wha li ai ma wha lau te lei nai le tāua o le nonofo wha atasi o Samoa Lua. O le upo le pese a Tyrone Gray o sae masifo e tasi o le vi inga na i le langi. Awa o tātou lava o Samoa. Na o lava i loto malanganga le pitalenga tua olo. Au si mai lau whafonga ma lau silsila. Ile stasne o vaenga o le saunonga le fionga le prestene po le pitalenga o foi atua olo. Reu le koe sua inga le o popo Samoa le kai aur ngi. Le ua uma o nga ui le kapu alo li i le saunganga i la fionga le kalai al kalai na fo i kaupoko. E le kaufi ia kwa olo. Siri la ia siringa ma urlunga le malai o kalu le kai aur ngi o kalo nga moe. O le upenga nga kausi ka makua mako ko mua makuli. Ara ka kingo lo solo ka malo ka ya ngi i fa saur ka ko kin. Ole mau ka le ko si na mai ai pol fale. O man ko er ka la fai le i la ingo. Sa ko mfongo. Ole si i mako. Fufuna mo karingi kala ia kaimi le fu e nga solo mai mo le fu o kala ai ave ku o le kaungu fu ia iulai o e mai kala o le kaungu setema merko miki ele ko sui o setema a mer kala ele kaungu. O le mea uka waunga o mai a kia uma le fionga le whonwhakarai uka waunga o le o sauleika. Abe lo e mrekala le komiki a uma las whawhakai o le aso ringi e kakala ele mauka. Pula ma pulu. Ma le luanga o whainga. O whai kaulo lua aire kai aongi. O ai le wang kakala inga le mauka lea. O lele a kosa kausanga le luongo fo inga. A oi lewa kakala inga le maukaringi. Lau luongo fo inga. I abela i rvi inga ma whaftai le kua. O se kala pasoro piko ringe i le. I le maloku kuila ma mungu a whapere maloku ko kasi. This is history.
O ngos ma le luanga kuko kasiene malo Samoa. O ngos ma koru kausanga karung kuko kasi pa kupu le se memo mua whapea. O vala ulia se pandemia, se kai le malo ko kuila mamua, kai le fongo, e whakau konga le pandemia le ofo mai, le fio mai le fionga le lauli al maria. O se memo mo le o kupu. Ia se mes pakpaki ni kai aole. Se memo mo foi le o kupu a fio mai le ama malo le malo Samoa. Na fio han kama ai. Man ma sio. Fio ngai la au ke le mariko. Wat verko. Fio ngai fon kalai. E fa ka o lo waso ku kuila ma. Oi pula masui, oi pula mapuru si mai el malo sama. Oi kwa olo, but fon kala si kulo. O fa ele ai la malo sama. Le nga fa ka o kala lo malo. Fa pe ngai la malo mal para mi mal pres king America. Ayar ka ya ringi. Mai sawa ka u fa le alupo. Se o mongia upo ka ko le ai. O le kupe o le oloa sa al palangi. O le oloa sa moa o nga ainga ma le wa fialo aloa. Le ua whakingo le kai auriki. Whakaila ua fionga le ama malo al malo ma le masio. Whakaila ori le mari koa ma le masio. Whakatua. Whakaila le fonga whikalai. O koa mga ia le whakala ula ako kukuila ma mga. O koa mga kuaile le kai auriki e le kala le urua i maoka. Whau ia sa moa. Le mauka le fa pea e lau I ula e pou le koa. Inga wa umang fau le mauka. O koe amela e le mga o meko I alo. Koe kasi al me mga o e lo mauka. Koe se pai lei o lo mauka. Au le lei leu ke mga o ai. O se lei e fangau solo le au ai ki ka pu e piko pao. E le I makea e alo le mele. Ai oso alo I mangu ai melo I ele fionga ia misa al fua. Papeo I ngalo ke lele. Me foi nganga lainga I ngore le mauka misa. O le mauka I konga lei. A le manga o alo ia kaling I konga rongo mauka. I o le au le fale. O kuila mamua. Le sa ungi pule makua mua le kai arongi kaling I mauka rongo mauka. Kai arongi la si la le moia le malo kumo. La si la le fale le lau o lei. La si le kau whengau ia e lai ka sakua. La si le lau ka mō ka whea. Ai sea, e ka ua le fio mai le kai arongi. Wha maua lunga lau asu kukuila. A mo ia lunga fo inga pulam polu. Pai kauluru ai le kai arongi. O lau fau kuanga. Kong yola maru le mauka maulunga wha pe fo ina maru le mauka sui. Upo arkusi. Orka ngaka e ngofo le whalkio aka. E re ri mai ma. Kau kua ngā ma o kou la kungu, I e soi fua mai munguia.